This is Phase 2 of Khayelitsha's Ward 24, an area where many residents resettled after being moved from Phase 1 back in 2005, when construction of roads and houses first began. Now, nearly 2 decades later, the same community faces another round of forced relocations, this time with little warning or assistance. Among those affected is 43-year-old Luzuko Kalipa, who is rushing to rebuild his home to provide shelter for himself and his 1-year-old daughter. Unemployed, he survives by collecting cans for recycling to feed his family. Kalipa says authorities had promised that his shack would be safely moved, but instead, he was told to vacate the area immediately to make way for construction. Ndazolibeka apha kule ndawo ndicela kwakhona iitshomi zam nabanye abahlali abakufutshane bakwazi unceda ngezonto bandinceda but injena ndikagqibi nangoku ndisamile sashota ngezinto ukuze ndigqibe ndihlala apha nomntana bendizawucela uba umasipala athathe indawo angenelele ngoba andiqondi uba yindawo erayithi. For instance bekunetha izolo kumanzi apha siguqula noomatraski ngonamhlanje akomi kunjena kule meko niyibona iyiyo apha. Tensions in the area continue to rise as residents fear history is repeating itself, with families once again being forced out without a clear beneficiary list and any assurance that they will receive houses in the new development. Community members say the relocation has left them without access to water, electricity, or basic safety, exposing them to even more difficult living conditions. Kwindawo esikuyo ayikhuselekanga kakhulu kwiimatshini ezisebenzayo malunga nemiphefumlo yabantwana, malunga nemfuyo ekhoyo. Ngase nalapho ndiyakhona mandingafiki ndilahlekelwe. Makungabikho nto yam elahlekayo ngokusuka kwam kule ndawo ngakumbi iinkonzo ebesezixhamlekile. Uza ke ngoku uzofunda ilisti, phofu ilisti leyo ibigqalwa engavumi. Siyayibona uba iprojekthi iqhuba singayazi uba ithini into. Uloyiko lwethu ibikokubana ndizawumuva apha ndimuvela abani ndiyaphi. Kapa TV contacted Human Settlements with regards to the procedure of moving residents and were referred to the municipality. Municipal Representative Councillor Melisizwe Tutu acknowledges the challenges but says the relocation was agreed upon by residents, citing government budget constraints as a major factor. Siye-adressile ke kwi-progress meeting kwi-stakeholders zonke ezijongene nale project. So Human Settlement uyayichaza into yobana we still have a challenge for into ye-temporal shelters for aba bantu sithi sizabasusa apha siyobabeka kumhlaba kamasipala oko. Umasipala usakhangela umhlaba and still there is no budget in the province. Province ikhomba ke kumasipala uba makathathe uxanduva. Sisanalo challenge but le challenge sinayo yenzeka i-contractor iqhuba yona apha esayithini. While residents like Kalipa welcome development in their community, they say it should not come at the cost of human dignity and basic living conditions. From Kapa TV News, I'm Nandipha Mestile in East London.